Imbere y'umutaga wo kw'igenekerezo rya 8/0 kw'ishure ryisumbuye Scapes ryo mu Nyakabiga riri mu gisagara ca Bujumbura, umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'ivyegera vyiwe hamwe n'abakozi bakuru bakuru bo muri urwo rwego, yaragiranye inama n'indongozi hamwe n'abatowe ku nzego z'intango bo mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo bahanahane ivyiyumviro ku bijanye n'umutekano hamwe n'iterambere. Muri iyo nama, umukuru w'inama nkenguzamateka yaratanze impanuro zitandukanye, harimwo kubumbatira amahoro n'umutekano, gutanga amatagisi, kurwanya ubukene, kuja mu makoperative, kurwanya ruswa n'ikiza coronavirus, kubaka ibiro vy'abakuru b'amakaratiye n'ibindi. Amahoro n'umutekano mu gihugu, ivyo bitahari urugamba rwo kurwanya ubukene ntavyo twoshobora, nta n'ivyo twoshikako. Amahoro n'umutekano rero ni igikorwa ca buri murundi wese, na cane cane dutanguriye ku ndongozi, dutanguriye kuri twebwe abenegihugu bizeye bagaha amajwi bakadushira imbere kugira ngo tubarongore. Vyogenda gute kugira ngo nanone umutekano tuwukomeze, umutekano tuwuteramire? Igisagara gifise ingene kibayeho, wewe n'umubanyi mutazinanye canke mudashaka no kumenyana, umwe wese asohoka yiruka, uwundi agasohoka agenda mu vyiwe. Vyogenda gute kugira ngo amahoro n'umutekano tuyateramire? Nico gituma mwebwe ndongozi mwatowe, turafise uruhara rudasanzwe kugira ngo duteramire umutekano w'irya quartier abenegihugu batujeje. Kudutora nuko bavuga bati uyu muntu twamushira imbere, ibyo tumubonamo ni kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, n'umutekano wacu udasigaye inyuma. Ni ukuvuga ko kuba uri umukuru wa quartier, umutekano w'abanyagihugu bo muri rya quartier bwa mbere uwujejwe ni wewe. Nta muntu mushasha yoza mu quartier nyakubahwa urongoye baza kumubaza wewe ko wimukiye ngaha uvuye hehe. Nta kibi kirimwo kubaza umuntu, tube ko twara tukubona tugira tukwakire, uvuye hehe, wahora uba hehe, zana akarangamuntu yawe. Hanyuma ukaca ubaza umushefu do quartier iyo ahavuye, nimba yari yimukiye mu Kinama canke avuye mu Kanyosha, ukaca ubaza chef do quartier, mbega uyu muntu ko yimukiye ngaha ni amahoro, ntaco asize yononye hiyo? Nta ngorane irimwo kubaza ivyo, kuko urashobora kubireka mugabo ugasanga avuye hariya yononye, avuye mu ntara ya ruguru mw'ikomine kanaka ahejeje kwica uwubakanye, nkuko maze iminsi mwumva amakankayo. Kigira kabiri, kugira ngo nanone kino civugo canke n'icubahiro tugire intererano y'uru rugamba rwo kurwanya ubukene, nuko tugira amagara meza. Amagara meza, dushobora kurwana urugamba urwaye ntibikunda, urwaye nyene urwaye ucuguma muhira nturwana urugamba. Urugamba nubwo abantu bakomeye, nubwo abantu bafise amagara meza. Nyakubahwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura amaze kwivuga, tugerageze dusubire dukingire amagara yacu, ntitusamare, ntitwanjanjwe, tumenye yuko amagara ari amazi aseseka ntibayore, kandi niyo ateza kudufasha kurwana urugamba. Tugerageze gukurikiza. Amategeko duhabwa, impanuro duhabwa n'abaganga, na cane cane kubijanye na kino kiza ca corona. Nibaza igikenewe ni uko vy'ukuri umwe wese abigira rwiwe, tugakaraba kenshi gashoboka, tukirinda guhoberana, kuramukanya, kugira nte, kugira ngo nanone muri wa mugambi wa nyene icubahiro, ndakira, sinandura, sinanduza n'abandi, tugire intererano dukoze, umwe wese abigize rwiwe. Ikiza ca corona ntaho coduca. Ingorane n'igihe umenga na twebwe twitwa ko duteye imbere tugomba kwifata ibisanzwe, ugasanga twebwe twenyine turiko turaramukanya, tukagwana mu nda, tugahoberana, tukagirane, kandi twe turategereza kubera akarorero abandi. Rero abarongoye amakomine atandukanye, musubire kandi muhimirize hagiye hakorana abantu benshi, basubire muri wa mugenzi wo kuguma bakaraba, mugwize bijya bikoresho kugira ngo abantu bakarabe, bibaye ngombwa no guhana mugahana abatariko baravyubahiriza. Ni ngombwa ngo dukorere hamwe ibikorwa vyo kwiteza imbere, makoperative mu gisagara ca Bujumbura. Turabona ko muri ku murindi mwiza, mugerageza gusohora amaboko mugakora ibikorwa byo kugwiza umwimbu, haba amakoperative atandukanye. Ariko ngaha nagomba by'ukuri ko muri capitale économique, mpamagarire mwebwe ndongozi mwatowe gufasha kwankadra urwaruka, kuko leta mvyeyi, leta nkozi, yarashizeho ibanke yo gushigikira urwaruka mu migambi yo kwiteza imbere. Mu gihe bariko barahanahana ivyiyumviro, abari bitavye iyo nama barashikirije ibibazo n'imyitwarariko biri mu makaritsiye barongoye, harimwo ibijanye n'isuku, ubukene bw'amazi n'amatara, amabarabara mabi n'ibindi. Iyo nama yarangiye nyeniteka Sinzohagera atanze umuco ku vyo yari yabajijwe, yongera arerekana ibibazo bimwe bimwe abo bitorera umuti. Nako ariko bobideha, kuko mu gisagara cya Bujumbura twakorerwa twinshi cyane, nk'ama lettres d'affectation y'ubuzi, y'amagendo, ibintu byinshi by'amagendo. Rero ntitwoshoka twataka cyane BBN, mugabo urashobora gusanga by'ukuri harimo n'abiga mu kiza, bakaza bafise ko n'impapuro muri mbere barabereye ibyo hose, mugabo ugasanga ni impapuro z'amagendo. Rero hamwe no kuronka izo mpapuro canke abantu bazanye izo mpapuro, cobuze yuko nk'abagira intwaro mufata namwe muragenda kubaza yuko by'ukuri abo bantu bemerewe. Ama zones adafise amasoko, Buterere na Cibitoke, nyakubahwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura yambaye ko isoko yo mu Buterere n'isoko yo mu Buterere, Banque mondiale yemeye izoyifinansa, mugabo bariko bararondera ikibanza. Urumva yuko bariko baragikorera. Rimwe na rimwe ibibanza by'amasoko bisaba ibibanza mu gisagara rero ca Bujumbura. Sinzi, umenga n'ama espaces verts yose mwarayariye, mwara mu gisigaranye. Urumva rero kuba murarondana, murumva hari ibintu usanga bigoye, hari mu mwere, kari mu nama, hariyo n'intara zimwe zimwe ubajije itongo rya leta atanahamwe bironka. Ni kimwe nibaza noca mpanura, ngasaba abateka abo mu gisagara bakiyumvira mbega ujya mwafasha kuwuhinguramo, hakuba ingorane ikaba source y'iterambere. Nibaza yuko mwicaye hamwe mukiyumvira, ntimwobura umugambi mukoramo muri izo ngorane zitwa umucafu. Rero ndatera iciyumviro, mugende mwiyumvire, muteke umutwe, mbega ujya mwavu ntacyo twawukuramo cyotuma uteza imbere igihugu. Hako tuguma tubona nk'aho umenga ni ingorane.